Talo falava, o tatou tala fou o le nei afi. Tala tomua, o le aso ana nafi na whai eisi awo le whilo i ngar whale Samoa ale STA, po le Samoa Tourism Authority, e wha a whiloa i au ta alo uma o le atau sini o le taumisanga whai pelenga malisi, lea e whatau tai le whai ungo le vai aso le nei. O le whilo inga, na awai wha pitoa i le fionga li pani bia maniso minister o le kabineta, ma le ali i longa lea ta longa ia whamui nato o le tai te iwe tua. Sau no le li pani mia, o le naunau ta ingo ni kalapo malisi, ia una ia whana witi ati na e tali ni tau ta longa, ini ia si tia le leo au wha awau malo Samoa, ai wha apia fo ilu mana i manuia. Pita e o se lau lau le leifo ilia na mamoli wha pitoa i ma le whawhitai wha pitoa le whaia ongon au fuso Samoa, o se tama whanau i longa Samoa i le lalolangi, e ala le ta longa ni o le tau pelenga, le fionga whamui nato o le tai te vetua. Ono le sau tā ua man vilvita o le fionga le panemia, e ati na e ta longa ese Samoa, e au fia i mafufuanga ina ia mautu ma le leita penanga. O le aso le wa whatau tai aile nei ta misanga whai pelenga wha awa malo o malisi, ma oro o wai fo inisio au fuso e New Zealand, o le wha moe fitu panga wha pitoa. Ai walu panga mo whana witi walu se fulu tau sangan matutua. Nisi o tala, o lo whanga soloilo longa ka peneta, i le tō whinga o se komisina le mtanga ringo leo. Sau no le fionga le panemia la aulo le malia toa le Watea Smith, wa mai a whaatata noa o nisi o sui sa apalai mo lea wanoa, e peona si la fia ai, o la fionga le ia taua sa muelu a whamsanga, o lo taua ina tiu te wha komisina le taimi le nei, au tālia i se taimi tō fia i se komisina le mtanga ringa. Ia o mai lau le taimi le nei, o lo whanga soloilo longa le kabineta, i se tase so o la fionga awa pa au longa Tino Filipo, lea sa tula i mai le nei tō whinga. E walu se fuluma le tolu o li ima tabata i leo, ua toi si itia tu ulanga po ua promoter mtanga ringo leo, e alai la tau tua i te tonu mtanga ringa. Na sau nofa pito il tai o le atunuu, o ia fo i leo ni minister mtanga ringa, e whawhetai le au nanga ni sui, ua fua iona to iere to whai si itia o la tau langa, i le tau fi mau i lo la tau tinonga, e pui la saunga le mua Samoa mau na tangata. E ui olo taita ia le tu mau le fionga le ia tau Samuel ua whamsanga mtanga ringa, pe ita ilo so longa le leili whatinonga au nanga, i le tunu lau tele. Tala muli, i le maea e whaalinga lea sa whai e le holo le koliso Ioane Poseko, po le Tom Pasco, le poloka lami lea sa whaapena tau wai koliso maulunga, le Samoa ni ngalo. Ma ua sola i le koliso lo fitawa, ma le silia wawa le whaalinga, sa ta pena mtanga ringa wa onga ma nganuu. O le tolu vaenga sa vai ele ni whaalinga, o le vaenga le whatau o le whatapuia, na tūlanga mō mua i koliso matai vave, o le vaenga le whatau o tūmanga i whanua, na tūlanga mō mua i koliso a moa, ma le vaenga muli, o le whatau o ngangana, na sola i loa ma le koliso maulunga o alofio tawa. O tātou tala whauna o le nei afi, tofa soifua.